Selam alejkum. Selam alejkum, džaja te la e Cirko hem e Dišo kujtari mande, ama keraja len iznenaduvanje. Pa, nek ćerel iznenaduvanje akana. Ajde, ka dikhen. Iznenaduvanje. Ka dikhen so ka ovel iznenaduvanje, palo iftar, inšallah. Ki sem akate, adžikeraja e Dišo hem e Cirko. Selam alejkum, kretenenđe. O iznenaduvanje tano džana za umra, duj džene, ka phena lenge ko iftari. A? Inšallah. Amen da jekh dive ka dža. Tu san, ama manđe pak. Pak. Me, nese. Inšallah tu ka dža, pa me. Ili zajedno. Zajedno, inšallah. Zajedno. Mangava nakratko samo jekh tikno hadisi te vakerav, pa palo dova te vakerav soske me na sijum akate, saj tumen na džanena soske sijum akate, baš me odberimo te ovav akate, ali isi sa pričina dava. Prvo ka phenav jekh hadisi, kova bešela ko Sahih Buharija, kova prenesinela o Ebu Hurejre. Phenela, sine jekh manuš, sine jekh manuš bešela ko jekh gav, ama žednongja palo po phral muslimani, na dikhlja le but berša. Uklingja le aški te džal ki leste. Pa phenela pe romnjake: Miro, mi spremin mange drumoske, ka džav ko miro phral. I lel pe džal tano, akana phirel tano, pred te resel ko adava gav, kaj soj tano o amal leskoro, o Allah bičhalgja meleko. Bičhalgja meleko, normalno, ko manuškano liko. Šakerela akava meleko, phenela: Selam alejkum. Alejkum selam. Kaj phiringjan tu? Phenela: Be te phraske, džava ko miro amal, phenela, but berša na dikhljum le, phenela, žednongjum pali leste. I akava meleko phenela: A savi korist isi tu lestar, isi tu nesavi korist? Phenela: Vallahi, nane ma nisavi korist olestar. Nego mangav samo te dikhav le, phenela. I šun o meleko so phenela: Sar tu so mangea tire phrale, agjaar o Allah da tute mangela. Znači, o phralipe but i tano bitno ko dini islami, te pomozine jekh jekhe. Soske o Resuli vakergja: Sa dži kote na mangea tire phraleske adava so mangea tuke lično, to imani nane tano. Tako je. Allah so phenela: Radujn ker nekaske akaja dunjaja. Halali ker. Halali keren. Šunena ma? Da, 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 da. Radujn ker nekaske akaja dunjaja, za da o Allah te nagradini tut, te radujn kerel tut akaja dunjaja. Pa adava sebepi me da mangava nekas te radujn kerav akaja dunjaja. Ali pred te radujn kerav nekas, mangava te pučav nešto e phralen, aj o Koljo džanaja deka sine ki Medina, dikhja i Medina. Ama sar tumen so glumingen baši adaja Medina, sar osetinena, sar bi ovela tumen te cidena adava drumo te džan ki Medina? Dali nekad razmislingen adava, sar tumen bi ovela te cidena adava drumo te džan ki Medina? Abe, vidi, može, ama, da, vaka, nekako, dali, avionsko, kozom putunela pe džovre? Abe, nane bitno, putujbe, na kobor satija tano. Samo te džanav samo, dali nekad sine tumen ki misla, dži kote gluminena ili akava filmi so kergjen ili prethodno da, abe, sar bi ovela me te resav čače ki adaja Medina, so sa o Roma falinena adaja Medina. Dali nekad, eke ka pučav e Dišo, e Sirko, o daja, o Koljo sine ate već? Me palem bi džava. Me pred isi duj trin dive, žal prilika, ked dilem ki akate ki džamija, ki Bilal, Bilal, da. Dali spomenđum tuke, Koljo, me na sijum spremno, ked vakerđum, ali so kera, me na sijum, nane ma odokar znanje, prvo na džanava sar valjani, pravilno, so valjani te kera, me sijum panda početniko, znači, me sijum, me but puti vakerđum, me sijum ki gradinka, na sijum ni prvo odelenie, ked kerel pe lafi bašo islam, me tek počminava, me ništo na džanav. Pa kamoli te džanav, te džanav, odori te džav hem so valjani te kerav hem, sar valjani te kerav hem, so te klanjinav hem, so te vakerav, ništo na džanav. I odova baš e Koljoske vakerav, o Koljo ni jekh ni duj vakerela, me bi džava i mišim pare. I Na džanav, dok gluminđum o filmi, potajno da. Potajno mangav te džav, ama na sijum spremno. Ađahar osetinava deka na sijum spremno, panda, soske nane ma znaen. Nane ma. Ka šunav to, pa kerme ka šunav više. Ajde. Me svako masek sijum ate manušenca. Svako masek sijum garava manušen, elhamdulillah. Da. Povećето manuša so avena tane, na džanena ništo. Ja. Duri na džanena ni kova namazi kuvela, kobor rekatija treba te klanina pe. Ama adava nane niso problemi. Adava nane niso problemi. Mange problemi i buti, izvini, izvini so ka čhinavav tu sa. Mange o problemi i buti, me so kerava ki kafana buti. A kafana sar kafana, džanea save buča isi odote. Ja. Znači, me bi mangava te mekav sa odova, te astarav javer strana, ama i buti i situacija amari, ki Makedonija džanena savi. Momentalno. I buti so me sijum mangav na mangav, faktički prisilimo te kerav odija buti, pošto prvo sijum ko berša, dujto pa kana so i situacija, panda poviše, mande nikoj na te priminel ki buti, ko akala beršen, ko akala zdravstveno sostojba, soske me, aki Kanada geljum, 4 satija našti te dža ko pre, pa kamoli 8, 10, sar so porano kerav sine. Osim soske mora te dža. Evo, da. Cirko, tu, bro? Te vakerav iskreno, ake sar so počmingja o mo phral Koljo da, o Dišo da, me gradinka, na smetina man gradinka bašo, a za ko bukvalno sar starti panda, na sum ni sigurno, no, i motivacija taro korkori filmi Medina, keda ka pomisline andral o Nersiklo, da mikljola poverno i gluma, džane, tu da khuvea baš, baš ko odova filmi. Sar bi ispolnine, da bi prezentirine le anglo manuša. Amen trudina amen sine. Znači, želba ili e Dišoski ili da, e Koljoski ili da, ama sare me verujna, so sijam aj da, tani ogromno, bari, baši i Medina, a da bi šaj te khuve ko asavko, amende ki, mande lično ki godi, sine odova te prezentirinav le, te ovel but, but, but porealno, e motivirački, bašo kola sarine da so ka dikhen, a mange da isto, normalno, leske da sarinenge, e phralenge. Odova. Ja, ja. Sine. Da, tu sijan sine, da. Elhamdulillah, ja, sema, ne, šaj ma sake te phena, kana počne, kana i disajle ma sa, Omer, počne ma i čhare, Osmani, o Gabi, o Miri, sar nakhljan so si so, naj so si so. Vallahi, billahi, man na avlo ma teksti. Znači, man na avlo ma teksti, so te phenav lenge, sar nakhljem, so doživisarem, sar doživisarem. On phenem, inšallah, ka džan, ka dikhen, ka osetisaren, a tumen phenav ka phenen, me kan ka pučav tumen. Akana sigenda o Miri, samo čhavo cekno, Allah kabuli nek kerel sa olenge, pa kola da dujta familija, familija. Me da pučav len. Phenav sa, ništo, perdon ke akha sva, ništo, brate, ništo, na, na, naj, naj, trud te osetisare, te kova te, a te opisare le lafenca, teško, teško. Ja. Jas, te. Ja, ja. Jas. Te kerena ge halali, te den geno jekh minuta. Kote dikhava ine o filmi, akava so kergjen i Medina, i ko momenti khuvgja ma adaja želba, adaja pomisla, dikhen sa sebepi ovela. Bizo sebepi našti ovela ništo. O Allah agjaar mangla. O Allah mangla me, lično me, sar Omeri, tari vogi, tari duša, iskreno, te spreminen pe ko ferijal, mo phral o Dišo, em te avel tano mancar ki umra. Adava tano mancar e Dišoske. Allah te prihvatinel. O Allah te nagradi. Prvo sastipe te del, prvo sastipe te del le, em novembar, o Dišo avela tano mancar zaedno ki Medina. Vallahi keda te dikhav tu Dišo, ha, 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 ke surat. Elhamdulillah, elhamdulillah. Prvo mi but srekno so zaedno le akava ko adala thana. Super, pa super, znaš ti to. Nikola, daj mi me phraleske, Omer, prvo sasto tuke da, jekh baro sasto. Ja. Dišo, kako se osjećaš posle ove 2-3 minute? Sad ima bare, ma kana najgubinava, ne? Da. Ništo, mo phral, ništo, mo phral. Ko sumnja da dikhi baka. Ko sumnja da dikhi. Manca zajedno, kada selam Resule zajedno, inšallah. Osmane, Eliki, selam Mutijale, gazda, Musto si, dade, Musto so. Omer, amen hari keda kergjam lafi, vakergjum tuke o Dišo deka bilo kaj te džal, popori našti te džal, na mangela te džal, hem darala te džal. Tamam. Odoleske kergjam tuja lafi, me da mo phral o Ado da, tari Avstralija, mangljam me mo Ado te kera iznenaduvanja e Cirkoske, o isto avioni hem tuja zajedno te džal da. Mašallah. Ki umra. Cirko. Ja, da, to sken tu da zajedno len salam. Subhanallah, subhanallah. Osman, si tu nešto te vaćere, Osman? Va, selamu alejkum prvo. Alejkum selam. Mangav te čestitisarav tumen kakonge i umra. Allah, inšallah, ćerela tumenge nasipi te džan te ćeren le zijareti, te džan saste veste, te ovel tumenge promena akaja, lačhi ano životo, tumen sen uvek primer e ternenge, akana inšallah sikaven deka manuš kana ovel pe berša, elhamdulillah, Allah dija tumen šansa te aven ke berša, hem te ćerdon ke Allaheso dini, hem inšallah but džene ka len pouka tumendar, so ka džan zajedno pe Allaheso ćher, pa te irin tumen inšallah oprostime džunahenca, tumen džanen amen nikad ni goristarda tumen, sen amare kakora, hem ni mukha tumen nikad korkori golese ka bičhala amare dade tumendar. Allahu ekber. Mašallah. Super trio. Super trio. Akana te na zaslužen momenti, Omer, so vakerđan mange, so vakerđan lafi tuja da, zajedno smo. Akana te na momenti so tane retko. Alhamdulillah. Samo iznenađenje. Tumen zaslužinđen le adava, soske o inicijator sine o Omeri, ake tari leskiri ideja, mora te priznajnen. O Koljo, o Osman, o Musto. Efendim, sebepi ola mutena. Ama falinela akate nekoj. Neki. Falinela kultura kate. Inšallah. Inšallah ka avel odova dive. Inšallah. Kerđam lafi me tu. Kerđam lafi. Onda bi ovela kompletno. Noemvri najpano dur. Na, inšallah ka džal sigate. Sigate, po. Tamam, me posetinava but presretne so akala trin žene. Prvo puti koga zajedno ko isto. A mange to prvo čudno. Mange čudno, but, vallahi. Šaj te sniminama. Šaj te pretpostavinama, da. Šaj te pretpostavinama. Ka aven saste, Allah te nagradisarol tumen, inšallah. Amin. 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 Kerđem baro iznenadovanje, verujnjam deka uvek sijum sine čhibalo so vakerena avukati te li čhib čhib, ama akana meklen ma bizo teksti. Bizo teksti, Boga mi. Verujnjam deka nitu očekujđum asavko nešto. Šužo dogovor sine tumen, šaj te čestitinav e Mustoske, tumenge sar kerđen, e Mustoskere dadeske, sar organizirinđen, sar kerđen akava. Znači, tumen si te nagradinel tumen sarinende, inšallah. Amin. Amin. Taro sa o strane. E, Miki. Iznenadujemo tuke da, dikhe, to čhavo na mukhlja akale duje pokori, ake tuke da, da, da. Super trio. Vale, me pendem, me pendem, kana bi šaj me bi džava sa e Dišosa, na bi mukava le korkori, posle, pa me šundem o Cirko da, me pera, na bi kovate, na bi mukava le korkori, me na bi džava le tarval. Verujnjam, radujkerđen amen but, prvo mange ked vakerđen, hem prvo ki mi godi so gelo, verujnjam, vale, vakerav, dali o Koljo manca ka. Mande na radujkerđen, šokiringe, bukvalno. Mande šokiringe. Akaja hemoterapija preska so primingjum, akaja panda pobari hemoterapija. Ozbiljno. Preska aljum tari hemoterapija. Znači, nava savi dova te kerav dive rat ko namazija tumenge, čhavale. Ne mislinava deka hari ko. Soske tumen. Radujken te phale, za Allah te radujken. Radujkerđen amen but. Allah te nagradinel tumen tari svako strana, tumen hem celo tumare familija. Amin. Amin. Na džanav so te vakerav. Na džanav čače, na džanav. Nikola, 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 akava momenti,